офарин ҷонофарини покро он ки ҷон бахшид муште хокро бинандаҳои арҷманд ассалому алейкум барномаи навбатии чароғи ҳидоят меҳмони хонаҳои шумост дар суҳбати мо бо овини раиси шӯрои уламои дини вилояти суғд устод хоҷамер хоҷамеов хушомадедмм имрӯз мо дар мавзӯи дилро наозурдан суҳбат мекунем дар мавриди як хислати бади одамоне ки рости дилозор ҳастанд вадили касеро меозоранд ва гоҳо узр мепурсанд гоҳо узр намепурсанд ва ҳанӯз айёми устод ростӣ даври мактаб мехондем ам синфҳои боло болоӣ будем муаллими фанни забон ва адабиёти мо устод абдуллоҷон ҷалилов барои мо як байти аз ҳофиз оварданд ва ҳамон ҷо шунидаму ростӣ андеша кардан ва устод бисёр зебо шаҳр додан баъдан дар назари аввал барои бинандаҳои моям вақтеи байт мешунаванд мегӯян еаъаофзмеяд майбихӯр мусаф бисӯзу оташан дар кабазан сокинбудхонабоӯаӯдар наариавва ан майхӯр мусафн қуръон бисӯз аба каба оташ занд будхонарав яъне аз зинат баро аммо мардумозодар назари аввал астағфиралло ва вақте ки ба маънаи гуюм чуқуртари возеҳ ин масъала назар мекунед агар ба дараҷаи ҳамин гуноҳҳо таваҷҷӯҳ кунем майхӯрдан гуноҳ ва гӯем қуръонро оташ заданд ин гуноҳи бозам вазнинтар ва гӯем кабаро оташ заданд ин ҳам боз вазнн аз дин баромадан ин аллакай нобахши нист дар баробари ҳама ин вазниниҳо дили нафареро озордан мардумро озор додан ин боз ҳам вазнини зиёд дорад яъне пеш аз ҳама бо ин байт лиҳсонулғайб ҳофизи бузургвор дар андешаҳои г инсонгароёни худаша татим кардааст ки гӯ беҳтарин офридаи худованд и инсон аст ки набояд сабаби ранҷиши аз забони онҳо аз рафтори онҳо инсонҳои дигар гӯем ранҷида бошанд ва воқеанан дар дини мубини ислом маълум аст ки ин хислати бад аст дар дини мубини ислом гӯем ин масъала чӣ гуна баҳогузорӣ мешавад қуръон чӣмегӯядадиои памбачмедмади вақте ки мо ба оятҳои аввалин ки ин сарчашмаи муътамади ислом қуръон аст нигоҳ мекунем худованд дар қуръони азиму шан озор додан дилозоре ва уқуботаша баён мекунад дар сураи аҳзоб дар ояти пноу7аф пано8аш паноу9ӯ дар се оят худованд азията намудҳоша озова он намудора уқуботаша баён мекунад пеш аз ҳама худованд дар ин ояти карима аллоҳ пайғамбарҳоро озор доданашаёнекуадуқуботааёнуадпас аз ин озор додани инсонҳора муъминора худо баён мекунад ва уқуботаша баён екунад алл субнау атаол еяд инн аллзина зун аллаҳа варасула ланаум л фидунахиа پروردگار در این آیت کریمه میگه که اون کسانی که الله را آزار میتین و پیغمبرش را آزار میتین خداوند و را لعنت کرده است اکنون آزار دادن خداون و آزار دادن پیغمبر چی میشه چی دوست ما <applause> البته میدانیم که شاید که وقتی که به کلمی آزار میگذاریم بعضی ها تصور میکنند که یک کسی یک جاش میزنید علم میکند آزار همین است این یک معنی کوتاش <applause> اما ما به معنای اصطلاحی این گذاریم آزار به واسطه دست میشد به واسطه زبان میشود به و هر نمودش است الله سبحانه و تعالی در این آیه کریمه ان الذين يؤذون الله و رسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة و واعد لهم عذابا مهينا پروردگار در این آیه کریمه شخصانی که پیغمبر و الله را آزار می دهند دو تا سخت ترین عذاب کرده است آزار دادن خداوند علما میگن در تفسیر این آیه چی است мегӯянд ки озор додани аллоҳ вақте ки иқоби худованд қаҳраша мебиёред тонедки шумо олоро озор додаед яъне аз манҳаҷи кашидаи худованд аз он чизҳое ки ғазаби худоро мебиёранд аз ҳамон чизҳо парҳез накардан а ба ҳамон чизҳо зааб задан ин озор додани худованд астмасаланкд қааиёдғазабаиёдозорашетдад алло субанау ватаоан манъ кардаги чизош ан кашидаги чизаша аз ава баромада чизҳои зиёнкунанда барои инсон қаҳри худованда меовардагир кунад агар худованда озор додаг ва озор додани пайғамбар част озор додани пайғамбар албатта дар замони пайғамбар мо медонем ки пайғамбар сли л л сам озор медоданд зият медоданд ин албатта як қиссаи муассир аст н гуфта гузарем аз манфиат холи нест дар бораи озор додани пайғамбар яке аз шахсиятҳое ки пайғамбар озор медодди абуҷаҳл буд абуҷаҳл як рӯз пайғамбари худо салило ала васалам ки ин қисса дар китобҳои сахиҳ ривоят шудааст вақте ки накка мемонадан барои ибодат абуҷаҳл аз дур дод зад ки й муҳаммад гард нарав бо дубора доддгардрав بود سه بار فریاد کرد پیغمبر خدا رفتن این سفر رفت گفت که اگر روی گفت من وقتی که سر در سجده میمونه پوچکو ما در بالای سرت میمونه ابو جهل گفت این همه اهل در همون وقت شخص های تکبرناک بودن اهل قریش بودن بعد شخص های متکبر که اون اسلام قبول کردن نبودن همه طرفدار ابو جهل بودن که ابو جهل چیکار میکنه وقتی که پیغمبر خدا رفتن سرشون در سجده که موندن мехостанд ки саҷда кунанд абуҷаҳл ҳама нигоҳ карданд ки рафта чи кор мекунад абуҷаҳл як қадам зада аз ҷош дигар пеш ҳарака накард дар чеҳраи абуҷаҳл як тарс як бин як қаҳ к бисёр ҳам як хастагӣ пайдо шуд ҳама ҳайрон шуданд гуфтанд ки чикор карди гуфт ки эй шахсиятҳое ки мана аз ма мепурсед манмехостам ки назди муҳаммад равам лекин дар наздам яко як уйбор кушодашудуаяояк қааиаоуфаабазабонхудиқроркардвҳақиқатан инҳам дар қуръон дар сураи иқра омадааст ки санадуззабония вақте ки ҳамин абуҷаҳл ҳамин чизе ки мегӯяд حضرت جبرئیل به پیغمبر وحی میفرستد که, که می گوید می و وقتی که میگوید ابو جهل که ما یوردم خود دعوت میکنیم ما خداوند میگو سند از زبانیا ما به ابو جهل روپرو میشده که کسا ما هستم ملائکه که ما هستم روپروش میکنیم کلا لا تتح وسجد وقتاری گفی ابو جهل به سخن نهانده رفته анадоаабапааалбатта озордодани пайғамбар си бисёр қиссаоиакнун дар бораи мавзуи имрӯза мо дар бораи озор додани бандагон мегузарем мо чаро аз ояти озор додани л пайғамбар чунки озор додани бандагонам аз озор додани худованду пайғамбар кам набудааст чунки алло субонау ватаол дар оятҳои пайдарпай панҷоҳу ҳафт панҷоу ҳашт панҷо нӯ ин чизоро баён мекунад ки аз ин маълум мешудаас ки анн пайдарпай омадани оятоам аз икмат холи нест чунмавзӯъҳое ки дар ҳамон оятҳо гуфта мешаванд инҳо ба ҳамдигар рабт доранд ба ҳамдигар пайвастаги доранд акнун дар ояти дига ч меяд ллаина дуна лмуъминина валмуъминот биғайриактасабу фақад итамалу буҳтонан ва иа мубина парвардигор дар ин ояти каимдон касоне ки муъминора инсонҳора ноҳақ озор метианд дар ино бииеди биғайри а ноақ вайҳо аз барои худ мегуад худованд як бӯҳтон як гуноҳи вазнинтарин барои худ ихтиёр кардагӣ ҳастанд ки уқубати бӯҳтон уқубати гуно بسیار هم عذابش دشوار است از این معلوم می است که مؤمن ها را انسان ها را آزار داده آنها را عذاب دادن یکی از وزنین ترین گناه کبیره بوده است اکنون در باره شعر شیخ حافظ گفتید ما به حدیث های پیغمبر نگاه میکنیم وقتی که ما با حدیث های پیغمبر که نگاه کردیم به معنای گفته های حافظ خوب درک میکنیم پیغمبر خدا هم صلی الله علیه و در حدیث میگن که الفتنتو اشد من الزنا یکی الفتنتو اشد من القتل در پیغمبر خدا در این حدیث میگن که فتنه کردن میگن بدتر از زنا هست فتنه کردن بدتر از آدم کشی هست البته آدم کشی گناه هست شدتش هم زنا کردن گناه هست لیکن در اینجا وزنین بودن این چیز فتنه کردن از دو چیز بیان میگن شیر حافظم تقلید به همینو البته حافظ در اون شعر خود هیچ گو یعنی مینوشیدن مادام حافظ از قرآن خبردار بودن که خداوند در قرآن مینوشیدن حرام میگود پلید میگود انما الخمر و والانصاب والازلام رجس و من فشتنی بو گفته خداوند در حافظ هیچ وقت خلاف آیتی قرآن نمی نوشتن در اینجا به همون تجدید تدریج, تدریج که یعنی وزنی بودنش یا که در حوری خواندن سوختن قرآن که در باری ویران کردن کعبه که خداوند خودش وعده کرده است که قرآن یکون کس تغییر داده نمیتواند قرآن سوزه ها جزاش است این حافظ نظر میدانستند اما چی که خوب بیان کرده از برای خاطر همین هم در اینجا یک مسئله مهم است که متخصص ان همون چیز باید بیان کنه وقتی شما از استاز روحشان شد بود بیان کردید که абдулонурандарокунадгуфтедкиваодам иеддароагар оядяк мутахассис наегуфаогуфки иҷозатаст айнӯшидан иҷозатаст қурон сӯхтан иҷозат будаст фақатин кор кардан дуруст набудас гуфа амин чизаст барои хотиран ин чизои бузургорд шахои мутахасси фамонандки дар инҷоанаируха در اینجا به معنای وزنی بودن عقوبات از یک دیگر را بیان کرده هستند از برای خاطر همین در دیگر حدیث ها پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم پرسیدن که از همه انسان شرترین انسان بدترین کدام است گفت حضرت عایشه صدیقه میگن من خودم پرسیدم رسول الله من ابغض الناس از همه غضب شما را قهر شما را قهر خداوند قهر و غضب انسان ها را می آورده که انسان کدام است میگن حضرت عایشه از رسول الله پرسیدم اکنون جواب پیغمبر ببینید پیغمبر خدا گفتن که ال الد الخصیم شخص هایی که در دلش نسبت دیگرها عداوت دارد و به زبانش دل آزاری میکند. دشمنی دارد ال دشمن. دل خسیم. خسیم خصم دشمن ال دل یعنی به زبانش دایم یعنی نش میزنه آزارها آدم ها رو چون میکنه آزار می دلش ویران با زبانش زبانش هم ویران گفته. یعنی حضرت عایشه صدیقه می از پیغمبر پرسیدند در دیگر حدیث پیغمبر خدا می که افضل الناس هو محمون قلب محمون القلب پیغمبر خدا گفتن که بهترین انسان همون انسانی هست که محمون القلب محمون القلب چی است محمون القلب در دلش در همه حالت برای به یک کس آزار دادن نیست همیشه انسان ها چکنم منفی ادرس هم گفته ذره میکن در دلش نیتی یک کسی آزار داده نیست در باره همین هم حدیث حضرت عمر رضی الله عنه را که عبدالله ابن عمر بخاطرم آمد این روز پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در مسجد نشسته بودن که صحابه در آمد پیغمبر خدا گفتن که اگر خواهید که اهل جنت دیدن شما را خورسند کند به همین آدم نگاه کنید حضرت صحابه گفتن عبدالله ابن عمر میگون خبه نگاه کردن میگون арӯзи дуюм бо ҳамн саоба пайдо шудаадапайғамбарихудо ду рӯз пайдарпай а ин саобае ки мовенаешносем саобаи машҳур ба монанди хазрати усмон саобаи саи ё ба монанди хазрати абубакр ё ба монанди хазрати умар саобагони машур нессаоба удоодаудаафаачкора пайғамбари худо این بشارت رو برای این دو میتیان همراهشان میگن مهمون شدن رفتم خونشون و یک کس منو شناختن که پسر عمر عبدالله صحابی جلیل رفتم مهمونشون می شدن میگن در آبر من کسان عبادت میکردن از عبادت من چیز زیاد نبونه میکردن از بایی کس پرسیدم که شما چیکاره هستید که پیغمبر خدا و شما گفتن که یعنی به جنت دادن بعد گفتن که من گفتم پیش از همه هر شب دل ما از زیان رسانیدن از آزار دادن دیگر ها یعنی پاک نگاه می پاک آه، آه. و بینید که این غشارت و در دیگر حدیث هم پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم می که مسلمان حقیقی همون است که من سلیم المسلمون من لسانه و آن کسی که از زبان و از دست دیگرها آزار نیابند مسلمانه ای که ایمانش کامل است اسلامش کامل است ان هوای چیز از گفته پیغمبر خدا بشاره میده تشکر ادامه منطقی همین گویم مسئله که شما گفتید من نمیدونم اگر خطا کنم اگر شما اصلا اصلاح کنید اصلا. این حدیث است یا مثلا یگان نقل است که روز رسول اکرم گفتند که من میخویتم برای شما یکی از نشانه های نفری که از اهل بهشت است نقل کرده باشم یکی از خصلت این نفری کشاده چهره و همیشه با تبسم با سخن оядораддар ривоятои пайғамбар сали лсаамгмки пайғамбари худо намудҳои иҳсона баён кардан чунки исон як василае ки инонунадааеаадеардпааархудобароиоаоуалума инни асалука лнна ва а қараба лай н қавлиаапарариоро аз худа ҷаннат мепурсанд лекн ҳамун корҳое ки мана ҷаннатба наздик мекунанд همون کارها رو برای کردن است ما موفق از جمله همون کارهایی که انسان جنت میبرد ان همین چهره کشادگی ما از کجا دانیم در دیگر حدیث بیان شده است چون یکی از اعجاز قرآن و اعجازهای حدیث پیغمبر یک دیگر قوت میدین یک دیگر تایید میکنن یا که یک دیگر شرح فهمو میکنن از اون جمله ان حدیثی که شما گفتید این حدیثه دیگر حدیث رو تقویت میبندن یکم حدیثی که ذکر کردید پیغمبر خدا در دعاشو که تو آن عمل هایی که جنت رو میبره من در دیگر حدیث ها میگن که یکی از عمل هایی که انسان وارد جنت میکنه این البته چهره این چهره کشادگی است چون که پیغمبر خدا گفتن که اتقوا النار ولا بشق تمرت او بوجه تلیق پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در این حدیث که گفتن که حدیث کوتاه یکی مضمونش بسیار چی گفتن گفتن که از آتش دوزخ ترسید خواهد که شما از دوزخ می و داخل جنت می شود به دو کار آسان شما رعایه کرد یک کم همین که از نی دادن نیمی خورما صدقه و از چهره کشادگی دست نکشید نه دست نکشید چون که پیغمبر خدا دیده در این حدیث بشارت می که عملهایی که در دعاشون گفتم که عمل که داخل جنت میبرن از هوای ها پرسیدن در دیگر حدیث همونا رو بیان کردن якташ ин хайру сақоват дуимаш чеҳраи кушода бале устод ташаккур чун мавзӯи мо дар масъалаи дилозорӣ ва дилозор набудан меравад ман фикрмкунам ба ҳар сурат камтар ки дахл дошт ба масъала як ҷои хондам устод аз хомӯши он нафаре ки озораш додед тарсед зеро агар ӯ барои ин дилозориятон чизе нагуфт ҳатман худованд ба он рафтори шумо посух мегӯяд ҳақиқатан ояти карима ҳаст ҳади ҳаст нақлоибис қисаои таъсирмусирасаякояи каа худованд дар қуръоншмд вала таҳсабанна аллаҳа ғофила ама яъмалу лолимун иннама юахируҳум ливмин ташхасу фиҳ лабсар парвардигор дар ин ояти карима он шахсони яън дилозора ба касоне ки дилошонр озор доданд огоҳ мекунад ки шумо мегӯд аз дилозори инҳо گمان نکنید که پروردگار شما به خبر است از برای خاطر همین هم چی طوری که گفتید بسیار شخص ها میکنند که خداوند از, از این دل آزاری و ها به خبر الله سبحانه و تعالی برای خاطر تسکیل دل همینو در دوام آید میگهد که این نمای اخیره هم یا بین تشخص و فیهل ابسار ما این چیزها رو سیکین سیکین گفته خداوند بیان میکنند در خورا دیومش همین که پیغمبر خدا صلی الله علیه سلام در یک حدیث شان رو باید <bamboo> میکنند که در باری شخصانی که در حق همدیگر دیلاشون یعنی آزار می دهن اینه که از گناهانی کبیره هست چون که دل آزاره اینه که از گناه های کبیره هست و صاحب همون شخصی که گرسنده که پروارم که نکند جل شانو به همین قدر قربت و عظمتش می که وی بنده دلش آزار داده تا با مادامی که از هوای رفته راضی نشوی دیلی از دل هوای نبراره، من انتقام ما همراه هوای هستم حتما انتقام میگیرم از انتقام هوای میگیرم گفته یعنی خداوند در قرآن در حدیث قدسی یعنی بیان میکنه دیگر در یک روایت که امام ابو یوسف رحمت الله علی که هم غیر از کتاب فقه با طبع شاعر هم داشتن کتابان میکردن میگفتن که در یک شویشون که яне ла тазлиманна иза кунта муқтадиран фаалзулму турҷау ухбоҳу илилнадами танаму айнака валмазлуму мунтабиҳун ду алайка в йна аллоҳ лам танами саволи додаи шумо дар охирин мисри шеър имом абу юсуф ҷавоби худ мгирадкас мегӯянд ки э инсонҳо мегон шумо мардум озор набошед дар кадом касбе ки бошед дар кадом мансабе ки бошед ҳаракат кунед ки аз ин кор мегун шумо худдорӣ кунед ки дили яккасана озоред чаро чунки дилозорӣ оқибаташ пишаймон ҳаст ва ҷавоб ба саволи шумо ндар даоаш мегунки таному айнока ваалмазлуму мунтабиҳун ту мегун диливе озор медӣ меравӣ хотират а нес иолат ягону дидаги нестиу фаромӯш мекуноӯ ваодаме ки дилиша озор додаги ва дар дили вай агар бошад агар он зоте ки ҳамеша хоб намеравад аз озори додаги ту аз дили ва вай бохабар асту интиқоми ин асту мегиадашаусод ман рости дар оғози моҳи шарифи рамазон як ҳолате буд ки масалан дар ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ дар мессенерҳо дар вайберу фейсбук дигар дигаран шабакаои иҷтимоӣ همه خیلی مردم از همدیگر عذر میپرسیدند با نویشتن چند کلمات یا با فلیس دادن یک آکسی که آنجا همه کلمه ها نشیده شده است که اگر با گفتاری یا رفتار دل شما را رنجانی نباشم از شما سمیمانه عذر میپرسم برای آنکه خدا از من راضی باشد ман аз шумо ҳамихе калимаҳои узра пешнд узри худро пешовардан ва рости устод шунидану хондани он ҳарфо бисёр хушам меояд ба хотири оне ки чӣ қадар хуб аст вақте инсонҳо аз ҳамдигар узр мепурсанд бахшиш мепурсанд ин якгӯа инсонҳои дигар онҳоро мебахшанд ва як хислати худовандӣ низ ҳаст масаан инсон барои худованд ки инсонро барои худаш ҷонишин дар рӯи замин донистааст ва сифати бузурги удоан башандагиастӯ бахшандабахшандааст инқадар масалан бандааш гуноҳ мекунад аммо ӯ ҳамонро мебахшад ҳатто байти мавлонои бузург аст меояд ки бозо бозо ҳарончи ҳасти бозо гар кофару габру бутпарасти бозо ин даргаҳи мо манзили наумедӣ нест садбор агар тавба шикасти бозо ъне ман рости хондаму хушам омад аз амн олат баъд фикр кардам чаро фақат моирамазонбошад البته بنده نه تنها در ماه رمضان عبادت میکنه در دیگر ماه هم عبادت میکنه به همه معلوم که طبق حدیث پیغمبر هر هفته روزهای پنجشنبه شب جمعه عبادتی یک هفته نه نزد پروردگار برآورده شود. اگر در همه حالت دل یک از آزردگی باشد همو عبادت هفته اینش قبول نمیشه از برای خاطر همین هست که این فقط عذر بخشش پرسیدن نه تنها در رمضان بلکه دائمی باشد برای همین پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلام از سه روز نگذره یک کس دلش آزار دست باشد روز پرسی شما بخشش پرسی شما باید که از چه روز نگذرد که به گناه کبیره تبدیل می دید می آورد بعضی گناه ها بودن که ایو گناه اصلا گناه صغیره هستند که به سبب استمرار و که با سبب ویه ها رو به تاخیر گذاشتن و به گناه کبیر تبدیل میاد از اون جمله همین از پرسی. این باید شاید از یک چیزی... نو چیز نوچیز شما باید دلش آزار داده که هستید لیکن شاید که به نظر شما این هیچ چیز نیست چیزی که باشند میگم شما رفته چه در یک حدیث پیغمبر میگم ولا تحقیلن نمین المعروفی شیع چه در یک کاری سبب کمش کم نسپارد گناه در حق یک از دل آزاری کردید якун моҳи рамазон биёдаеаз аа мепурсам нагӯед чунки шумо дар ҳама вақт ибодат мекунед шумо ибодати ҳаррӯза доред ибодати ҳарҳафсина доред рзи ҷуа ки ибодати ҳармоҳа доред шумо барои хотир ҳамин ҳам ҳаракат кунад инсон ки ан тез ба зуди ёки вай масалан то моҳи шарифи рамазон омада нашавадки аз вай уз мепурсад ва ягон уҷҷате надорад ки вай дар аёт аст اگر شخصی که شما در حق وی وی کاری اگر وی از دنیا رفته که باشد اگر با بخشش پرسیدن از وی قین میشه می شود بخشش پرسیدن از زنده نسبت مردگان آسان است چون که وقتی که از دنیا که رفت وی بخشش پرسیدن راهاش خیلی دشوار اما اگر زنده در حالت زنده بودن از رفته عزتون بیان کنید فهمونیدش بخشش پرسید ان شاء الله وی مؤمن در حق همدیگر می هم دل دل وی آزار عزتون аудиантаргуфтдхдаафрраахдуан фақат ба як ишораи банда ки рабби гӯяд парвардигор се бор абдиббанба таъхиргузоштани тавба ин кори гуноҳ аст хуш аст вақте банда як маротиба агар рабби гӯяд ва холиқи ӯ се маротиба бандаам гӯяд پس هر یک فرصتی که انسان جان در رمق دارد در راه شناخت حق در راه نکوکاری به مردم در راه اصلاح شدن صرف کرده باشد استاد عزیز برای اشتراکتون در این برنامه برای شرح این موضوع به شما تشکر میگویم راستی پس از این برنامه من فکر میکنم هر یک نفر بیننده هوشمند دماغ کوشش میکند که در راهی اصلاحی بودی خودش در راهی به همدیگر نیکی کردن در به هم دلی همدیگر رو یافتن кореро анҷом дода бошанд худо накунад ки дили касеро оагар озор дода бошанд ҳатман узрпешовардан ин воситае аст ки инсон ҳам аз гуноҳ орӣ мешавад гузаштаазин ҳам рӯҳан худаш ҳам сабук мешавад ки тавонист бо як рафтори ноҷоӣ дар назари аввал озор дод аммо тавонистки бо як рафтори хуби худаш узр пурсидин кор душорнеаряаа она ободу сарбаланду комёб бошед